Me aterra el pasado, el futuro. Me aterro yo y no sé ni a dónde voy. Me aterran las verdades, las mentiras, y con los ojos que me miras, me aterras tú. Aunque hoy voy a mirarte a los ojos sin miedo, clavar mi mirada en la tuya sin temer los secretos que puedan decirme esos ojitos que un día fueron nominados al Oscar. Ese mar de lágrimas que dijiste haber llorado por amor. Esas mentiras que un día me echaste ya fueron barridas por mi madre. Esas palabras difíciles de tragar ya las masticó lo suficiente mi padre para no tener dientes. Y esas farsas difíciles de esquivar ya se puso mi hermana delante como espejo para que te dieses cuenta de que lo que estabas diciendo no se lo cree nadie. Ahora soy yo la que mantiene la mirada firme, las lágrimas guardadas bajo 10 llaves plateadas. Y sé que no puedes, por mucho que intentes aguantármela. Por eso la desvías a los pocos segundos y la historia se repite. De nuevo, tus ojos salen a escena. Ahora son los amantes más famosos de Shakespeare. Aunque muero yo y no él, nosotros. Ya no me siento intimidada por tus ganas de que sea yo la mala. Se hace el silencio y me siento culpable por el silencio y porque te has ido con ella. Con la dulce y tímida ella. Con la simpática, tan querida e ingenua ella. Aunque me alegro, porque si pudiste hacérselo a ella, me lo hubieses hecho a mí. Para ti, yo fui un cuerpo desnudo más. Para mí, tú fuiste una habitación con la luz apagada.